Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgame khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādarūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Khandhā dve mahābhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallānigāne vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatè uddhaccasahagatè khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallekkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati, na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantī ca mohe ca paṭicca. Cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantī ca mohe ca paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha. No natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpaṃ, dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ paṭisallāgane, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpaṃ. Vatthupaccayā domanassa uddissa sākatā, ekakkhaṇessa mohañca passeyya. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte kate ca mahābhūte ca paccayasacchittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇijaṃ mohañca passeyya cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate kate ca vatthuñca passeyya domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca passeyya tayokkhaṇaṃ. Dvekkhande āsavasampayutte kate ca mahābhūte ca passeyya cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohañca passeyya tayokkhaṇaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekkhande domanassasahagataṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca passeyya tayokkhaṇaṃ moho ca. Dvekkhande āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ passeyya tayokkhaṇaṃ. Dvekkhande paṭisallāgaṇe vatthuṃ passeyya khaṇasaṅkhāyaraṇaṃ passeyya cakkhuviññāṇaṃ kāyāyaraṇaṃ passeyya kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ passeyya āsavavippayuttakakkhaṇaṃ vatthuṃ passeyya domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ passeyya āsavasampayuttakakkhaṇaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ passeyya sampayuttakakkhaṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ passeyya domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhaṃ moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca passeyya tayokkhaṇaṃ. Dvekkhande āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe ca vatthuñca passeyya domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca vatthuñca passeyya tayokkhaṇaṃ moho ca. Dvekkhande adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapacayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe passeyya vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavavippayutto viruddho dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ athavā sampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho, athāvā sampayuttañca athāvā vippayuttañca dhammapaccayā, athāvā vippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇannadhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novigate tīṇi. Athāvā sampayuttaṃ dhammasaññatto, athāvā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Athāvā sampayuttaṃ dhammasaññatto, athāvā vippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saññatto, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Athāvā vippayuttaṃ dhammasaññatto, athāvā vippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Nahetuyā dve, nādhipatiyā ca, na purejāte ca, na pacchājāte ca, na āsevane ca, na kamme cattāri, na vipāke ca, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ca, nonatthiyā cha. Athāvā sampayutto dhammo, athāvā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athāvā sampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athāvā sampayutto dhammo, athāvā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athāvā sampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athāvā sampayutto dhammo, athāvā sampayuttassa ca, athāvā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Athāvā sampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athāvā vippayutto dhammo, athāvā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athāvā vippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane. Athāvā vippayutto dhammo, athāvā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athāvā vippayutto dhammo, athāvā sampayuttassa ca, athāvā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchā uddissa tathāgato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ Nibbānaṃ gorapphuttassa vaṭṭhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvaḍḍho āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggāhataṃ cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa, cetopariyañāṇassa, pubbenūvānussatiñāṇassa, yathākammamaggañāṇassa, anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ udita ñāṇacakkhuṃ vaḍḍho āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvaḍḍho āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasaha